Wow, lihat tuh teman. Kita menemukan mobil mainan. Wow, kira-kira mobil apa nih teman? Wow. Lihat tuh teman. Untung aja aku ada bawa keranjang. Jadi bisa kita simpan dalam keranjang. Coba kita lihat. Wih, ini mobil truk oleng tuh teman. Wow, keren sekali ya. Coba dengar suaranya tuh teman. Wih. Coba kita ambil. Wow. Wih, lihat teman. Wow. Kita matikan dulu. Wih, keren sekali tuh teman. Ini mobil truk oleng. Wah, tapi kaca spionnya kok di depan. Wah, lucu sekali mobilnya tuh teman. Wow, lihat tuh teman. Wah, mantap ya. Kita kumpulkan tuh teman. Ayo kita cari lagi ya. Mari teman. Coba kita cari. Wah, wih, lihat tuh teman. Wadidaw, ada mobil pemadam kebakaran. Walah, keren sekali tuh teman. Coba kita hidupkan. Wih, ada suaranya tuh teman. Wow, keren ya. Wih, mantap teman. Kita kumpulkan. Coba kita lihat ini. Wah, ini mobil pemadam. Bukan tuh teman. Ini mobil ambulan. Coba kita buka. Wow, bisa buka pintunya teman. Waduh. Wow, lihat di dalamnya teman. Keren. Wah, pintunya bisa buka tutup. Wih, ada tombolnya. Wow. Wow. Keren sekali teman. Ada lampunya lagi. Wih. Mantap. Kita kumpulkan. Coba lihat yang ini teman. Wow, ini mobil patroli polisi tuh teman. Wow, keren sekali ya. Warna kuning tuh teman. Menyala teman-temanku. Coba kita hidupkan. Wow. Mantap sekali tuh teman. Wadidaw. Kita kumpulkan. Ayo kita cari lagi teman. Mudah-mudahan kita menemukan mobil mainan lagi ya. Wow, lihat teman. Wow, ada mobil apa nih? Wih, ada mobil truk teman. Wow, warnanya cerah sekali. Warna oranye sama warna kuning. Perpaduan warna yang sangat bagus teman. Widih. Kita kumpulkan teman. Lihat nih teman. Ada mobil apa nih? Wow, ini mobil kereta api Thomas teman. Besar dan panjang ya. Hah? Besar dan panjang? Wah, kakak. Lihat teman. Wow. Coba kita lihat. Ada suaranya juga nih. Wih. Mantap. Coba kita lihat ini teman. Kita hidupkan. Wow. Ada kereta api Thomas sama bus telolet teman. Coba kita matikan dulu. Mantap teman. Kita ambil yang ini. Mobil truk. Mobil truk oleng. Bukan teman. Ini mobil bus. Mobil bus telolet. Kita matikan dulu. Wow, suaranya enak sekali teman. Ayo kita cari lagi ya.
Mari teman. Oh ya, teman-teman jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Nanti kalau sudah like, share, dan komen, kita cari mainannya sama-sama teman-teman. Oke temanku. Wow. Wadidiw. Ada mobil polisi teman. Ada 3. Ini yang biru, yang hitam, dan yang putih. Ini mobil patroli polisi Indonesia teman. Ini mobil polisi. Polisi mana nih? Wow, ini mobil polisi Amerika teman. Coba kita tes, ada suaranya nggak? Wow, ada suaranya teman. Mantap sekali. Sekali lagi. Wow, mantap teman. Wah, kita simpan. Ada lagi nih. Wadidaw. Ada mobil patroli polisi teman. Warna biru. Lihat teman-teman. Mobil polisinya keren sekali. Mantap sekali teman. Kita lihat lagi. Ini mobil polisi juga teman. Ini warna putih ya, yang tadi biru. Wow, coba kita hidupkan. Wow. Wih, keren sekali teman. Wow. Mantap. Aku suka sekali teman. Kita kumpulkan. Ayo teman, kita cari lagi. Wow. Siapa tahu ada lagi di sekitar sini teman. Wow. Wadidaw. Lihat teman-teman. Wow. Ada mobil apa nih? Wih, ini mobil patroli polisi Dubai. Wow. Kita kumpulkan teman-teman. Ada juga apa nih? Wah, keren sekali. Mobilnya warna kuning dan putih teman. Mantap sekali. Kita kumpulkan. Mobil apa nih? Wow, ini mobil kereta. Apa nih? Kereta. Oh, ini mobil Over Thomas teman-teman. Wadidaw. Keren sekali teman. Wow. Lihat teman. Wow. Mantap. Aduh, sakit tangan aku teman. Wow. Bukan teman. Aduh, jatuh. Kita matikan. Lihat nih teman. Ada kereta apa nih? Wah, ini mobil bus teman. Mantap. Bisa kita buka pintunya. Lihat teman. Wow. Wih. Wow. Lihat teman. Mari teman, kita goyang sama-sama ya. Kita kumpulkan. Ini mobil apa nih? Ini mobil jet bus teman-teman. Wow, keren sekali ya. Gokil. Coba kita lihat. Coba kita hidupkan. 1, 2, 3. Wow. Mantap. Keren sekali teman. Dia bisa ya. Kira bisa nih. Ada tombol lain ya. Tidak ada teman.
perhatikan. Ayo teman, kita cari lagi. Wow, lihat tuh teman. Wow, ada mobil. Apa nih? Ada 3 teman. Ada warna biru, warna pink, sama warna putih. Wow, ini warna kesukaanku tuh teman. Coba kita lihat yang ini. Wow, ini mobil Bistayo tuh teman. Wadidaw. Kita kumpulkan. Ada main warna pink tuh teman. Wow, kita lihat. Wah, apaan ini? Wow. Keren sekali tuh teman. Warna pink. Warna kesukaanku tuh teman. Coba kita hidupkan. Wow. Wih. Lihat tuh teman. Ada suaranya. Mari kita goyang. Keren sekali teman. Kita matikan dulu. Wow. Teman-teman, keranjangku sudah penuh. Wadidaw. Wow, ada mobil Alfa teman. Wow, keren sekali. Pintunya bisa dibuka teman. Kita buka. Wow. Wih. Suaranya juga teman. Wadidaw. Keren sekali teman. Kita kumpulkan. Wow, mantap teman. Ayo kita cari lagi. Teman-teman bantu aku ya. Mudah-mudahan kita menemukan mobil mainan lagi tuh teman. Waduh, wow. Lihat teman. Wih, ada apa nih? Ada 3 teman. Ada warna merah, warna hijau, dan warna hijau juga. Wow, kita ambil ya. Wih, ada mobil bus warna merah teman-teman. Ini mobil bus apa ya? Oh, ini mobil super bus teman-teman. Kita kumpulkan. Wadidaw. Wow, ini mobil bus sekolah teman. Ada pak polisinya. Hah? Ada pak polisi? Ini sopir teman-teman. Wih, pelan-pelan ya pak sopir. Wah, mantap teman. Kita ambil yang ini. Wih, ada bus sekolah teman. Wow, salah. Iya teman, ini Bistayo. Wah, besar sekali teman. Wadidaw, kita kumpulkan. Wah, ini hasilnya teman. Kita bawa pulang ini dulu ya. Nanti kita cari lagi teman. Oke teman-temanku. Dadah teman-teman. Wadidaw.